Désa adat sané taler kasarengang midabdabin pamargin Perbub nomor 47 warsa 2018, malarapan antuk awig wiadin pararem indik kawéntenan kantong plastik, kasanggra becik bendésa adat ring Badung. Pemkab Badung kaaptiang mangda prasida nyediayang tas sané kaanggén ngentosin kantong plastik. Sakadi sané kabaosang Bendésa Adat Penarungan Kecamatan Mengwi, Madé Widiada. Kawéntenan Peraturan Bupati Badung nomor 47 warsa 2018 ngenénin indik ngirangin kawéntenan kantong plastik wantah pinaka pangupaya nyaga kelestarian palemahan. Awig wiadin pararem ring désa adat kaaptiang mangda taler prasida ngunggahang indik kantong plastik. Madé Widiada sané taler pinaka Ketua Majelis Alit Désa Pakraman Kecamatan Mengwi majanten nyanggra becik kawijakan punika. Napi malih ring désa adat taler sampun nglaksanayang punika sadurung Pergub kamedalang. Madé Widiada banget mapangapti mangda Pemkab Badung prasida nyediayang tas sané kaanggén ngentosin kantong plastik, mangda Perbub nomor 47 warsa 2018 prasida kamargiang becik. Selaku bendésa sangat mendukung dan akan melaksanakan Perbub nomor 47 ini demi kelestarian lingkungan, khususnya buat kami di Desa Penarungan. Karena sebelum Perbub ini, kami juga sudah memiliki organisasi atau kelompok lah, kelompok yang bergerak di bidang lingkungan itu, yang sampai saat ini masih sedang sangat eksis. Kemudian di samping itu, mudah-mudahan Bapak Bupati beserta jajarannya bisa memikirkan pengganti dari tas plastik itu. Mudah-mudahan itu bisa disiapkan oleh Bapak Bupati dan jajaran sehingga masyarakat semakin disiplin, semakin bisa melaksanakan kebersihan, terutama sampah plastik ini. Bendésa Adat Penarungan Mengwi Madé Widiada ngwewehin, pidabdab sajeroning ngirangin nganggén tas kresek wiadin kantong plastik, yadiastun durung kasobiahang becik majeng krama, nanging majeng ring Désa Penarungan ring satunggil puput ngamargiang pangubaktian, krama ngraris mupulang luu, sisan upacara sajeroning nyaga karesikan wiadin kasucian pura. Sufiatna.